Nijang Karbiang long arlo rongkhang MEC constituency long non ki bom VDC chairman Khonsing Tokbi amen pen ning ka henodak amonit Facebook fake account ingpusi tangka ke hangtap alam social media long ke klang rok ajok rongkhang VDC chairman Khonsing Tokbi ahin pen wotha langso police station along an lamhoi kipidam Facebook along pen otlang no amoni datum pen rongkhang VDC chairman Khonsing Tokbi amen pen Facebook account ingpusi Facebook along pen penangana tumalong tangka ke hangalam VDC chairman Khonsing Tokbi chet heklong si tong sikot pen wothat langso police station along an lamhoi pidam detlo wothat langso police station along lamhoi pidam det aphi VDC chairman Khonsing Tokbi pen pherangki atuma phan ke tham ponki nilimen pen Facebook along kumatni otlangno amonit account ingpusi tangka ke hang thapalam nilibirta chilong si tong sikot pen lamhoi nang pinang koklo Athema nonakai ke social media long pensi neme hingono asonta do et lasini limen ten labangso account kangko monit apha tongse ko ten lamhoi piponang kok nonamat ke komada bang phulone nili mohor pen Facebook account kangku chini nelang sedame prabjin pen kachini ji aphansi nili lamhoi nang pinang kok lupusi pherangke thengno long ningje pong thangso thana long ke bangna ko lam thela pohlo kedam tang atumi hajong nili men pen komat abang phune out kelang no mate abi gawe abang phulo nilimen pen mane Facebook fake account khulisi impusi la nil friend list long kedo jaha ajir pujil kedo phana bangke messenger long message losi je tangka nang bithano ma 35000 20000 ne pena manang chipidat po lapan ge komane abang phu phan bangke tangkal anang pinang ji 50000 nang pining ba 35000 nang pining pul puson sika demand dolo laso posi nilita twe bangke Facebook langlo kayani bang nilita lasan bang theklong le he masi twe Facebook langlo amasi nilimen pen ako extra account doko laso account doko man nilita manghu hak pen api screenshot en lo apen ke profile check lo aman niligally del he amasi nilijir po la nile Facebook friend list along kedo jaha kaching kimi sen mata ning kimi bang pu niliamenta jongdak po sel bison rong hang pune pine alangli rong hang sangho lapen ke pronop sena alangli tum bangke ning kimi pen alangli tum phan laso ke sen labang so amese sa bangke screenshot nc nili panang pathai thulo amasi nilita theklong loglo jela ke fake account no ko bangke amasi nili loge nili screenshot nc ako nili Facebook long chipi thulo jela ke fake account nili account kali nili ako Facebook long chipi thulo laso aku puthot ningkang sam tu thesi nili punya bangke tada bothelang so police station long ngasi mane FIR han pinang ko lamhoi thulo social media plote badu sitame chinilo lasi othek plote mesen othek the plote methang aphan chepahing no chot lasi VDC chairman Khonsing Tokbi pen Karbiang arara phan pherang ke thing long pen ke tham panalam thile nonilitum ajupan sinam nang tum media through hoi nili Karbiang long arara phan la Facebook ke lang ko tingir tam hani kachung kang tungalam mangala pohelo nang litum along komat ne bang phu friend request bang ta hai nili khayalam pudam de lapen ke dhoromalam pudam de sidame la komane Chauhan tang ho komane Pandit ho komane Singh tang ho komane and umati di Pandit ho ko pene ho jo lasona bang phu tum jong si nang litum account long jong si friend request lang pulute nang litum ke accept se dei phansi nil ka doge phanda pachini lo athe lahai tum han ke accept pen isi nang limo akan hok apor nang li chetong lok hai pate nang li akisu apor nang chetong Dongkamukan dan Wiki B Karbiang long lai